Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi beddemma, anda wen-id-nawi kra isallen ineggura i ɣ-d-yewwḍen ass-akini n wass lḥedd, 14 di meɣres 2021. Lmezwir ad nebdu ɣef terbaɛt n la JSK i yesrafgen ass-akini neɣ tewwi abrid-is i tmesrifegt spéciale Algérie, Air Algérie, ɣer Lusaka di tmurt n la Zambie, anda ara temlil ass n larebɛa ɣef 3 n tmeddit, nettat akked terbaɛt n Napsa Stars. Napsa Stars d yiwet n temlilit ad teṣɛeb akken ṣeɛbent akk temliliyin, neḍmeɛ, bien sûr, ad terbeḥ la JSK dinna. Donc, terza ass-akini, tewwi abrid-is la JSK ar temlilit-akini, anda les arbitres d les Ivoiriens, ɣef uqerruy-nsen d win imi qqaren Kalilou Traoré, d netta ara yilin ɣef uqerruy n les arbitres. Akken teẓram, llan tlata les arbitres, wis rebɛa diɣen d amɛiwen, llan diɣen délégués Covid, llan yimḍebbren nniḍen, la CAF, bien sûr, ittekkin i temliliyin am takini. Nwala ttṣawr i d-tewwi Lheddaf TV, anda tarbaɛt n la JSK truḥ au complet, pratiquement, wid yetturaren, nwala-ten banen-d dinna. Ala Bunwa, Bunwa ass-akini tuɣal-d lwelha ɣur-s, imi iban-d akken imahat d netta i d amezwaru ur yettɛawaden ara leɛqed-ines akk d la JSK, ɛla ḥsab akken t-id-yewwi netta deg uɣmis n compétition i d-nwala ass-akini, ma tebɣam, d'ailleurs, afeccin-t-id akka à la une, akka d-tettwalim dakini. Bounouar annonce son départ, umbeɛd steqsan-t-id acuɣef ara iruḥ di la JSK. Yefka-d ssebbat merra ɛla ḥsab-is, yenna-yas: "Ur zmireɣ ara nekkini ad qqimeɣ di terbaɛt la JSK ma ur tturareɣ ara", yenna-yak, u diɣenni yenna-yas: "Ur zmireɣ ara ad qebleɣ ad ttwaxellaṣeɣ mebla ma urareɣ, mebla ma yexdem ɛla ḥsab-is." Donc, d amezwaru, imahat mazal, axaṭer tamsalt ur tefra ara officiellement, mazal s wudem unṣib ur d-iban ara ma yella dɣa ad iruḥ, mi netta yenna-t-id akka, yenna-yas ad ruḥeɣ, donc, demandé tiwriqin-ines, les papiers-ines, i Crif Mellal, yenna-yas ad tṣebreḍ ad d-nuɣal la Zambie, umbeɛd ad nehder ɣef temsalt-akini. Tamsalt-agi yewwi-d awal fell-as anemhal n wadal n la JSK, Mass Kamal Ɛebdeslam, di yiwet la vidéo i d-yeffɣen di internet, la chaîne web la JSK, anda i d-yenna ayen yeɛnan amserreḥ, aserreḥ n yimyuraren, yenna-d normalement nekkni ad qqimen merra wid ara ifakken leɛqed-nsen, yenna-d gar xemsa ar setta yimyuraren, yenna-d ad qqimen, normalement ad sen-ɛiwden leɛqed, ad qqimen, yenna-d ḥaca win yebɣan ad iruḥ. Donc, yenna-yas, yenna-d nekkni nettqellib la stabilité n l'équipe, mačči mkul seggas ad nettbeddil l'équipe. Yenna-d ḥaca wid ara iruḥen, wid yebɣan ad iruḥen, yenna-yak ur ten-nettaṭṭaf ara, ur nezmir ara ad neṭṭef yiwen ad yeqqim sennig lebɣi-ines. Di tama nniḍen, yenna-d Kamal Ɛebdeslam, yenna-d belli la cellule de recrutement, hein, la cellule de recrutement tessibli kra yimyuraren, yenna-d balak i lmerkaṭu-yakini ad walin sin imyuraren, imahat ad ten-id-tawi la JSK, yenna-d wakini akkit icudd ɣer ad walin le profil-ines, umbeɛd ad ẓren Denis Lavaye, asleɣmay n la JSK, d netta ara d-yefrun tamsalt ma yebɣa ad d-yawi neɣ xaṭi imyuraren-akini. Voilà, donc, d wakini i d l'essentiel bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, uqbel kan ad ruḥeɣ ad ken-id-smektiɣ gar-aneɣ tasaɛet, pratiquement ɣef 7 d asawen, Ad nili dakini nekki akked Racid Ḥamutan, ad nexxim di Dimanche Soir Foot, akka d-tettwalim d'ailleurs ar deffir akini, d le logo-nni nhegga-d Dimanche Soir Foot, ass-akini ɣef 7 d asawen, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, aṭas n tlufa i f ara d-nawi, ad d-nawi ɣef la JSK, ad d-nawi les recrutements, ad d-nawi mercato, ad d-nawi ɣef la FAF, ad d-nawi aṭas, nesɛa yiwen wahil annect-ilat akken qqaren. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, timlilit ɣef 7 d asawen nekkini akked Racid Ḥamutan. Tanemmirt-nwen, ar tufat.